Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Karbi Longri Abirta atum pen chepatir pi ponsi Jilangso havar an humri damsi keduk det klimsomar atum aphan kerap kepajir dam. West Karbi Anglong District arlo aron re pen chainong kepapar non pu-an ta ington ponpelang. Ingdeng kep SYCA amahang kethek arini ketalon mesen pen pachun pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Lumbajong MAC constituency keparlo pon Disama Central Range Forest Wildlife angkang Jilangso ahavar Diphu Central Range Protections lapen ke Western Range Borlangpher atum chelangsi kedamtang Thangthang niphai 17 arni hemrit kephi asai deng ponlo. Jilangso ahavar along kedo atum ke keduk thektik lapen hemrit kephi dam-et ajok pensi kesung sitame chetong pon nanglo. Lapen keduk arat atum chepinak ajok pensi klimsomar atum ape ri kave lapen mekkri meklang lapen kangsam pensi chechak nangrap pronglo. Laso kesung pen kepajok ponji aphan sitame Jilangso ahavar arat atum pen labangso kesung pen kepajokji aphan sitame isi thetan akesung dokoklo. Lahai klimsomar atum kesung keboi lapen ke kangsam pen ape ri kave kajinso meme. Lasi lahai klimsomar atum aphan kanghon kajinso kedo ajok pensi Karbi Longri Abirta News Channel atum pen chepatir pi ponsi Thangthang niphai 22 arni Jilangso an humri damsi lahai klimsomar atum aphan choi longpen keng-op sitame bang 30 susi klimsomar atum aphan kerap pajir damlo. Lapen lahai klimsomar atum pen sitame lahai kerap kelong pon thek apot klimsomar atum pen sitame malomso aphan ke mekkri kreng ponsi kangnek lapen aning kerong sitame thek pon longlo. Karbi Longri Abirta pen lapuson keduk kebodet atum aphan kanghon kajinso kedo pen adim klong an kehumri dam pen kerap kepajir dam thek apot Jilangso ahavar arat atum pen sitame Karbi Longri Abirta atum aphan kachoro pajir pon. So, nelitum Karbi arat lapen Garo atum ta do lapen ladak nelitum aphan nanglitum ning rengno lapen ning duk do pen mane news along ketheklong pen nanglitum pini osomar atum aphan choi pi nangkeron pi thek aphan lapen kecho athe sere nangvan pi thek aphan neli nanglitum aphan nangchorolo. Lapen nelitum ladak kedo-an tame sarpi sarpo aphan tame nanglitum ning kangsam nangchepaklang lapen si nelitum ansose Karbi khei do-an tame nelitum aphan nangcherapdun nangji lapen nangchetudun nangji Karbi along ahavar along ke nelitum kedo along thipji nangji aphan si neli nangchoningrilo kadokave CEM, EM atum aphan tame mane aning angthin naning pacherengno ra laso Jilangso laso ahavar along nelitum kedo longji aphan ansose kachoningri CEM sir aphan ta. Ro ren e mate choropiklo. Athema keduk kelak atum aphan pu nanglitum kamatha pen ajok nelitum aphan kahumri apot nanglitum aphan ning chingduklo, kevang atum aphan anta arnam ahirjume pensi nanglitum ladak keduk kelak arat atum aphan nangthekdun long. Reporter atum mate nanglitum chinine pen nangjilo sitame nanglitum kachini long pen arnam ahirjume pensi nanglitum nelitum aphan humri long apotsi arnam aphan ta ning chingduklo lapen nanglitum kevang aphan ta ning chingduklo. Bonsitame pini neli nanglitum aphan ning chingduk longlo arnam ahirjume pen. Pen kevang neli chorolo, chordomlo, ining aklong pen. Lasi nanglitum dak nelitum Jilangso ahavar along dak eviction pu along pen nanglitum nangthekdun long pen la dak kevang nangkehumri osomar kebi kethe ape ari ave reng-ang reng-ung atum aphan ta nanglitum vang pen areng ahu vanpilo, neli ning aklong pen nanglitum aphan nangchorolo, isi ning aklong pen akardom nanglitum aphan neli nangpajir-iklo. Si hoklo nanglitum vanglo melo neli ke chordom pa adim abangke non ethe alam abangke nelitum aphan dak eviction pu nang hem rit nangkephri laso kevang arni February pulo Thangthang Rilang achiklo tarik 17 arni nelitum aphan eviction pen nanglitum theklong pen vanglo. Laso pensi non nini nithom aphi pen nanglitum osomar aphan ba kebi kethe atum aphan nanglitum pe ri nangkethon pen nangpajir pen neli ning aklong choro. La-an sose kurvangthu pusi nanglitum aphan neli ahin pen kardom nangchipilo. Lapen non nelitum media abitung ahin nanghumri pen neli ning samolo, nanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Lasi dang West Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlopon Rongkhang constituency keparlopon ajovang sitame nangthenang ne tini pu asonsi Nagaon District arlo pen Hongkram arong burpon putsi Meghalaya State arlo an aron re pen chainong kejor chonghu atruck pachejeng aduk pajangplun anpinlo. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kepangdakpon a-guidelines ateng le putangte Assam arlo abangke truck pen chainong ski roipon longlelo lapen chainong ok sitame jor longlelo pusi pangdakponlo. Sita West Karbi Anglong District arlo pen ke nonpu an sitame Nagaon District pen Meghalaya State an aron re pen ajovang gari hum kep susi pachejengpondetsi Hongkram arong atovar aduk pajangplung anpinlo. Komatsi kipudun haijima nangthenang ne tini pu kether kehap pensi klembomlo. Pherangke atum pen birta kiridun ahut abangke truck driver pen kethanpon pachinipon ateng le putangte chainong keponver abangphu atum labangke Pratap Hanse, Gajar Ali, Jamunur Islam, Uska Rehman atum pensi paparponbom pusi pachiniponlo. মূৰ্তিবোৰ ক'ৰ পৰা নিছিলে? কেইটা আছে আৰু? 12টা। নামটো? হা? নামটো পাহৰিছিলে। কাৰ? আপোনাৰ? আমাৰ নাম মতিপুৰ। কাৰ মাল এইটো? এইটো মাল বেলেগ মালিকৰ আৰু। নাম কি হয়? নাম কি হয়? জামানুৰ। জামানুৰ। আচ্ছা, কাৰ মাল এইটো? এইটো জামানুৰৰ আণ্ডাৰত হয়। আচ্ছা, জামানুৰ। কি লিখে জামানুৰটো? এইটোতো মই ক'ব নোৱাৰিম। কেই পিচ আছে ভিতৰত? 16 পিচ। 16 পিচ। আচ্ছা, ক'ত ল'ব? এই অসমৰ আগৰতলা। আচ্ছা, যাব ক'তো আছে আপুনি? আছে। ঠিক আছে। যাব পাৰে হা। ৰচোন, আমি উঠাম হা। উঠাই ল'ম। Kepaparponver a-truck registration number labangke AS02DC 1851, AS02BC 9321, AS12CC 3565, AS02DC 423 lahenlo. La-anpin ajovang hum kep susi chainong a-truck ajovang aron re pen kepon labangke Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding ta kecherapdun dokok ma puta cherok tovar atum pen chethanpon rintilo. Late West Karbi Anglong arlo raikom sakhi atum sitame kopi apotsi kelangdun pronglo puta cherok tovar atum pen puthot karju pedopon. Aron re pen chainong kejor chonghu atum pen nangthenang ne tini pu konat pensi lahai atum lapu-an jakong kelongloklo. Lapen Hongkram along chainong a-syndicate kebipon longlok lapen ke aron re pen chainong a-truck sitame kepaparpon long aret labangke komatne kethe ding ta kecherapdun dokok ma puta cherok tovar atum pen karju pedopon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Thangthang niphai 20 arni Student and Youth Council mane thek pen SYC Foundation Day Sarihajan PHC Guest House asai hem along talonpon. Bangso ingdeng kep SYC Foundation Day ketalon ajai mek along maiphu Harlongbi Ingti Kathar, SYC CC amaiphu pensi mei chari ponsi pangchengponlo. Adunthu alihi atum aphan kepachinipon labangke Rupsing Phangcho, SYC BDC ahin pensi kachetongdun do-an alihi atum aphanta pachiniponthulo. Jaimek alamthe klardak pen kepachinipon labangke Edison Lekthe, SYC BDC amaiphu ahin pensi pachiniponthulo. Lapen kachetong do-an arat aphan sitame kepachiniponthu. Bangso ingdeng kep SYC Foundation Day ketalonpon ahim kedok sitame SYC CC amaiphu Harlongbi Ingti Kathar arideng pensi ingthanponsi ning arong chipiponsi ingdeng kep SYC Foundation Day ketalon mesen pen pachunpon. Long live, long live. Hemprek longlitik. Netum sangse. Hemprek longlitik. Netum sangse. Hemprek longlitik. Netum sangse. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo, si dumi thakmi, kardom.